Баршаңызға сәлем, достар. Достар, бүгін біз көзайым екеміз Пиндуододан келген заттарға распаковка жасайтын боламыз. Ал бізден бірге болыңыздар, өте қызықты болады. Распаковканы бастаймыз. Бірінші көзайым таңдайды. Қазір қандай зат шығатын мен білмеймін. Шыны керек, біз көп заттарды Арон әкеміз заказ бергенбіз. Ішіндегі уже берген заттарымды ұмытып та қалған ғой. Давай, көзайым. Бастаймыз. Қайсын ашамыз? Фиолетовый. Көзайым бірінші фиолетовыйды таңдап отыр екен. Ал, давай кеттік. Аға, қызық болып тұр. Не бар деп ойлайсың мына жерде? Жеңілдеу киім шығар деп тұрмын өзім. Киім ба, білмеймін енді. Қазір көреміз. Вау, мынау, по-моему, Аронаның заты ма, білмеймін, қазір көрейік, достар. А, бізде бұл жерде купальник екен. Бұл жерде бізде, короче, купальник Аронаның заказы. Күшті, әдемі качествасы вообще күшті екен көрініп тұр. Қарап қоямыз. Ал енді мен таңдаймын. Мынаны ашқым келіп тұр, достар. Давайте көрейік. Қатайын, күшті класын жақсы тұр. О, достар, бұл, короче, еще бізге бұл кухняға керек зат. Ішінде мынандай екі несі бар, мешогы бар. И мына жерде қанша пакет бар деп ойлайсыз мына жерде? Мына жерде 1000 штуктан, по-моему, 1000 штуктан заказ бердім. И бұл кухняда, кухняға, короче, ваннаға да бәріне керек зат. Мынандай ғой, бүйтесіңдер, холодильникке мысалы заттар салатын кезде бетін жауып қоясың. И ваннаға да қолдануға болады. Шашыңды красить дегенде де былай да қолдана бересіз. Короче, осындай зат. Мен болмай екен, ол кәсе мен дәл деп қоймын. И мынандай қасында екі пакетігі бар. Мынаны ашамыз енді. Осындай пакет көрінеді. Ал достар, мына кішкентай ненің не бар екен? Көріп тұрмаған. Бұның ішінде қазір көреміз. Бірден қап-қара бірдеңе тұр. А, вот көзайымға мынандай айтпақшы, ласинка шалбар осындай, қала осындай шалбар берген. А, достар, качествосы күшті екен. Көзайым, мына саған тапшы. Көрейік. Қара. Достар, качествосы күшті екен. Как раз көктемге деп заказ берген едім. Маған ұнады. Качествосы жақсы екен. А, көзайымдікі. А, көзайымдікі. Мен қоя берейін. Еще. Тағы мынандай бір кішкентай зат кетті. Кішкентай зат еще не бар деп ойлайсыздар? Мен кішкентай болсын, а? Білмеймін, сол что то кішкентай зат қой, не екенін білмей тұрмын. Аз былай қақайын жаным. А, вот достар, достар, қараңыздар. Мә, мынаны негізі бір аптаның ішінде ма келіп қалды мына заказым ше. Бұл көзайым мынандай ғой, көйлектеріме, кофталарыме қазір хит болып жатқан розалар ше. Вот мындай. Әдемі, күзел. Күшті, иә? Вот, достар, осындай роза. Ішінде ағы да и қарасы да бар. Вот, үйтіп. Көйлектермен емес арасын. Иә, қарасында ағы да заказ берген болатынмын. Маған ұнады, качествосы жақсы екен. Мына коробканы ашып көрейік. Енді көп заттар заказ берген негізі ше, әлі де келетін заттарымыз көп. Енді бізде осындай Пиндуододан келген заттарға міндетті түрде распаковка жасап, салып тұратын боламын. Достар, егер біздің канал сіздерге ұнап жатса, қызық болып жатса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып, бізді қолдап отырыңыздар. Сіздердің қолдауларыңызға біз жаңағыдай не қыламыз, шабыттанамыз деймін ғой. Мама, YouTube каналда, TikTok-та да шығады. А, вот, иә, бізде TikTok канал бар, Instagram бар, жаңағыдай өзіміздің каналдар бар, солардың бәріне подписка жасап отырыңыздар. Мә, достар, мына затты мен көп күттім ғой, не бар деп ойлайсыздар? Қараңыздар. Мә, достар, мына затым келіпті. Короче, достар, бұл мына ішінде зарядчигі бар, мына төбесінде ілетіні бар екен. И бұл қандай ғой? Жоқ, арқаға емес. Бұл, короче, мына жерде өзінің неше кнопкасы бар. И бұл, короче, былай тағып, мына қызады. И, короче, беттің формасын әдемілейді ғой. Бұл лечебный. Короче, второй подбородок, мына беттің несін, формасын туралайды. Вот после родов деп мен өзіме осыны заказ берген болатынмын. А, достар, кейін тағы қосып, не, рилсқа салатын боламын. Қойып отырмын.
Я бізге тіркеліп кетіңіздер. Бізді қолдап отырыңыздар. Вот, достар, мынау да бір киім сияқты. Или кімін киім ба, или не ма. Вроде көп киім бермеген сияқты негізі. А, достар, бұл, короче, менде мынандай спортивный, мынандай лосина, несімен жаңағы. Қазір хит болып жатқан. Вот. Негізі бұндай Арун әкемізге де заказ берген болатынмын. Мынаның размері қандай екен? Мынау кішкентай. Жоқ, кішкентай емес бұл. L деген размер, мынау, короче, менің размерім. Вот спортивный, бұның астына, короче, шал бар да, көйлек те, и мына жағы кофта сияқты, үстіне костюмдер киіп кете бересің. Қазір хит болып жатқан, и денеңнің формасын күшті ұстайды. Вот осындай заказ берген. Күшті, негізі качество бар, жақсы екен. Прям денеге приятный. Қандай болады деп уайымдаған ем өзім негізі. Алма, давай. Ал, достар, мынаны көрейік. Мынаның ішінде не бар екен? Уа! Достар, бұл не деп ойлаған шығарсыздар, иә? Размері прям үлкен. Бұл бізде, короче, кухнядағы осындай шелегіміз сынып қалған болатын. Вот сондай шелек. Мына іліп қоятын есікке ше. Мә, достар, размері вообще үлкен, күшті екен. И мына жерде еще мынандай пакет қойып қоясыз. Айтпақшы, пакет қойып қоясыз. Мынандай пакетмен келеді ішінде. Вот мынандай пакетикмен. Короче, мусорный шелек бұл. Иә, мынаны бүйтіп тарта бересің. Мынандай. И мынаны есікке, мына жағын есікке іліп қоясың. И размері біздің алдыңғыдан қарағанда размері өте үлкен екен. Качествосы мә, бомба ғой, достар. Мына качествосы күшті екен. Қазір кухняға қойып қоямыз. Күшті. Давай, көзайым тартаңдаршы сен. А мынау қазір соны шығарсын. Давай. Ал, давай, көрейінші не бар екен. Достар, негізі распаковка жасаған күшті, кайфы. Мысалы, білмейсің да, уже ұмытып кеткен заттарының барлығы енді келіп жатыр да. Ал, қараңыздар. Бұл да... Бұл затымға келді ғой. Короче, мына зат бізде туалетке заказ бергенбіз. Короче, бұған жаңағы не? Бумага сап қоясың ғой. Туалетті бумага. И на төбесіне, иә, на төбесіне заттар қойып қоясың, и на жағын ала бересің. Иә. И качествосы күшті екен, ұнады маған. Качествосы нормально. Мына достар бағаларына вообще как я ожидала. Короче, мына жеріне былай қойып. А, бұл мына ішіне зат саласың, и мына жағына несі де бар ғой. Короче, бұны асықпай жасау керек, мына артында іліп қоятыны барлығы бар. Іліп қоятын барлығы бар. Күшті. Вот, достар. Короче, көбісі үйге керек заттар берген, мал мен көрейін енді. Не бар? Ауырлау үшін неге жоқ екен, көрейін тағына. Ой, мынау не? Мынандай мен заказ бердім, Даня. Достар, даже не помню, мынандай зат заказ берген бермегенімше. Мынандай зат кепті маған. Вот ішіне мынандай жилетка. Көзін киіп көрші. Қазір мен номерім или неде шатасып кеткен ба, мен бұндай зат берген бермегенім шын десем, әлі есімде жоқ. Бірақ көзайымы күшті болып тұр, бірақ мынаның пакеті қайықты мынау ғой, иә. Вот, достар, мынаны, короче, достар, мынау не бізбен қателесіпті. Бұл Айнор деген қыздың, короче, заказ екен. Вот, бәсе, мен бұндай заказ бермеймін, давай сап қоямыз бұны. Өткіземіз қайтадан. Достар, вот, жаңа каргода, жаңағы, осындай ошибкалар болып жатады. Сол үшін сыртындағы пакетиктерін тастамау керек, обязательно міндетті түрде қараған дұрыс. Бірақ әдемі прикольный жилетка екен. Бұны қайтадан өзінің егесіне тапсырамыз. Егесіне болғанда жаңағы біз алып жүрген жерден балдарға жіберемін. Өздері қайтадан өткізеді. Мынаны ары қарай қойып қояйық, иә қызым. Мына жерде де сыртын көрейін қазір.
посмотрим. Вроде мейл номером тур. Есть метод, что достал мне лыжный затмекен. Джо, был, короче, пистемай хуясын, шне, был кухня волга. Я шне пистемай хуякуям и балдарга удобно было шим, джа, джумортка, я дальше. Джумортка не тамак сек везде, бывай, бывай, сюк, сюк. Был негізді стеклянный мэдэ болаган, сюзе пластмасс екен. Еще, достар, сыртына қарайтын болды. Жерде, но мені тоя, Эльмира деп тұр екен. Достар, не да, Пиндододы заттын, жаңа сайттың ішіне кірсем, қайдан неше түрлі заттар бар ғой. Вот бұл Арудың заказы, достар. Мен Аруны өзі распаковка жасайтын болады. Қазір мен качествосын былай ұстап көрейін. Вот качествосы нормально екен. Короче, Арудың заты. Әдемі көйлек заказ берген. Бұның Аруна өзі сіздерге распаковка жасайтын болады. Ішіне сап қоя салайын. Ішіне сап қояйын. Бұл Арудың. Еще на наш курик. Надо не варить. Мягко задницу вот. Достал, короче, надо их застегнем. Был там где кухня Арналган. Кухня Арналган. Жаңағы кішкентай пакетиктер бар ғой. Вот соны осының ішіне толтырып сап қоясын. Нанның ішіне. Атында үлгіші бар. Астында. Вот артында жапсырып қоясын, анда үліп қоясын, и нанын ішіне толтырып қоясын, и бетін жауып қоясын. Бағанағы майда пакетиктер осының ішіне толтырылады. Вот размерлерді прям үлкен түсінеді. Ұнады бізге. Демекен. Кухнян көріп қоямын. Одан кейін нан үшін көрейін. Нан үшін шығыр кейін сияқты. Замесик. Әкер кухнен заттар, мәкі қоя берейін. Опа, ой. Давай. Вот нау. Короче, нан үшіне 100 штук бар. Бұл специально әйелдерге арналған. Короче, өзіме керекті зат. Бұл үшін ашпай қойын, вот мамашаларға арналған. Бұл ерте маған ұзақ жолға шыққан кезде өте қажет болады. Сол үшін осының заказ берген. Давай, куда так кинь всех, да? Достар, бұл біздің ең көп зат ашып жатқан распаковкамыз болып тұр. Алда да біздер осындай күшті распаковкаларды күтіңіздер, көзайым екеніңізден, иә? Достар, мынау жаңа мен Арунаға берген заказым. Вот Арунаның размері. Достар, мынау негізі вообще күшті. Қызлар енді түсінеді. Белдің бәрін жинай, мына жақтың бәрін подтянуты. Бізде екінші затымызды. Күшті зат. Қытайға зат киім. Күшті киім көйсін. Мен аяқ киім содан соң күшті болады, иә? Мен аяқ киім күшті болады. Негізі качествосына қарап ол жерде де жаңағыдай арзан-арзан деп арзан заттарға бере берудің қажеті жоқ негізі сайтында. Ол жерде бәрі көрініп тұрап, соған қарап заказ берсеңіздер заттарымыз тура ойдағыдай келеді. Ал мынада не? Достар, мына менің көптен күткен пойсым. Вот босанып болғаннан кейінгі мына менің белге байлайтын пойсым. Бізде бұл өте қымбат тұрады, достар. Күшті болды, осыны қашаннан бері күтіп жүреді. Достар, мына 4 метр еще. Осыдан, короче, екі түсілетін заказ берген. Есімді қайсы дейсің, мама? Вот.
Достар, ағы еще харасыны бержи заказ берген бұл. Достар, на жері тау еще жапсат, белге айналдырасын. Спортпен айналысатын, и жан босанған айелдерге өте күшті қажетті затын. Айелдер түсінет бұл жер. Күшті болды, назатын да. Узағына күтіп жүрген заттарын. Бұны үшін не берген? Я номер, мен номерім. Ал. Ух ты! Көзім жұм көзайым. Бұл саған. Мінекей, достар, бұл көзайымға розовые очки. Короче, көзайым болса, розовые очки беріп алған. Бұл очки бізге алдағы челлендждер түсіруге өте қажетті болады. Короче, розовый нарсенер мен я бұл күшті ой деп бұл нашам да сынасып қой сал. Әдем ма? А, достар, надо, короче, шаш заказ берген болмын. Қалай болады, деді. Короче, надо шаш, достар. Алдарда қозайымға видеоларға керек болады бізге. Міне, қозайым шаш қаре болады міне. Кәндер қара, көрсет айыр. Мә, достар, күшті болды ғой. Жач кейінгі? Кім болды ма? Кел. Очки мен кезім. Күлкілі оғатын жоқ. Модница боласың, қара. Қана. Қа? Неге қараса, камераға қара. Ух ты, камера қараш. Мә, қызым күшті болды ғой. Күшті болып тұр ма? Короче, достар, күшті болып шықты қайсысы. И мына жақта бізде қазір. Достар, екі азат қалды. Давайте, не деп ойлайсыздар? Қазір сыртын қараймын. На жақта Эльмира деп тұр. Та-да-да-дам. Бұның ішінде... Вау, не нау? А, достар, короче, бұл бізге Марғылан екемізге... На, ішіне салма. На, шашнықы, на, ішкеденкі. Короче, достар, бұл бізге Марғылан екемізге арналған зат. Жақын арада аптарасы ұзақ жолға шығамыз, сол себепте маған бұл өте қажет. Бізде бұның бағасы 20 мыңнан жоғары тұрады. Достар, білесіздер ма, мен ол жақта вообще арзан бағаға заказ бердім. Короче, бізде ана мен балаға арналған зат қой. Бәрліғынан дай зарядшығы мен несімен жұмыс жасайды. Қасында бутылкасы. Короче, енді баланы бізде көшеге емізбеу үшін. Мысал үшінде баланы үйге мен тастап кететін болсам, осыған баланы сүтін бәрін сауып, балата сөз қой, енді сүтін сауып, мұнаған сразу кейгізіп, неяқтан шешіп алып, неяқтан кейгізіп, сразу балаға ұжы тамақтандыра берсе болады. И мұна арнайы мұнаған сүттерді сақтаймыз. Бізде мұнаның өзі әдемі қаскейді ваше қымбат бұтты. А мұнау детский магазиндерде, короче, 15 мұнан жоғары. Мен ол жақта мұна екеуінің өзі маған дастарқысының бір 5-6 мұн тенгеге түсті. Мен зато 10 мұн тенге экономдардым. Мен достар, қарсызбасы вообще күшті екен. Достар, соңғы зат, соңғы зат қазір. Соңғы затты ашайық. Номерін көріп алайық тағы. Вау, достар! Қозайым сразу көзім жалады. Короче, бұны... Короче, нандай заказ берген. Заколка ала, достар. Мәә, мәә. Я, қарасы көзім. Короче, достар, мынандай заколкалар мен заказ берген. Қараңыздар, күшті болып кетті, қатысты басы. Супер. Давай көзайын сады, розмен тағайшы. Үйде тағы жүргенге деп алғаны ғой. Ағы мұқты ғой. Ағы? Ағын тағысында.
Коза биге барата, үйде уже шаш өшкен. Қазір мына жақ. Мә, достар, мынаны качествосын ішіп не ожидала. Қарасаңыздар, качество еще Барби деп жазылып тұр. Еще фиолетовый цветі бар. Еще қасына да бантик мен. Мынада розовый мен ақ қарыңыздар. Достар, күшті. Ол, короче, бүйтіп не ғой мына. Жасын ба болады. А, күшті ұстап тұр ғой. Иә, күшті. Короче, достар, күшті екен. Мына көзайым бар, иә. Ал достар, алдағы уақытта да дәл осындай распаковкаларды көргілеріңіз келсе, міндетті түрде каналымызға жазылып, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Бүгінгі распаковкамыз сіздерге ұнады деген ойдамыз. Бірақ мен өзімнің осы сайттан заказ бергеніме ешқандай өкініп отқан жоқпын. Барлығы өзіме керекті заттар, және де качествосы өзіме тура ойымдағыдай шықты. И қанша ақша біз экономдадық, иә, қызым, иә? Иә. Көзайымға да берген заттарым вообще күшті, ұнап жатыр. Ал достар, біз осымен распаковканы аяқтаймыз. Сау болыңыздар.